Market. Abashuubuzi aba nibagamba ngu bamazire obwire buraingwa barikukorera omu katare ka Mbarara Central Market kandi abamwe baatworeka n'ebipapura ebi batuura nibabahandiikaho. Central Market 2004 naakoreramu egyo emyaka yoona ndi omupangisa wa kanso, landlord wangye ni kanso niyo etwire ninshashura omu kanso enyima yangye mbaire ntiineyo landlord. Bakaija Baaturegisitaringa ngu nibenda kutwiha omu katare bakombeke. Baatukorera agurumenti ngu tushohore turuge omu katare. Baatuta Narufenya. Naaza Narufenya naayombeka. Egi ni risiiti ngiine aha. Emitwaro 68 bakunyiha omu lookapu. Ku twahikire Narufenya twagumayo. Tukaba twine looni. Twatandika kuza omu butare nituronda akasente. Sente zaitu zaahwaho nk'abashuubuzi. Obwire ku buhikire, ebipapura byona tubyine. Itwe abu baihire omu katare bakashohoza, niitwe twenyine abatabwine buduuka. Twine ebipapura ebiri origino, titubwine buduuka. Kwonka nikikutangaaza omuntu aine ekipapura kiri dupuriketi aine eduuka ishatu omu katare. Hati turi aha kanso turiyo niturira ahabw'okuba titwine h'okukorera kandi gavumenti ekatushohoza ngu etwombekyere egaruke etugarure omu katare. Ahabw'enki batakutuyamba nk'abashuubuzi baabo? Central Market bakuza kushenya kwija Nalufenya. Nalufenya nkorireyo kumara hati biri naza kumara emyaka etaano. So amazina list zoona zishohwire amazina gangye goona gariho. Yamaze kunkwasira enamba, enamba bagira ngu tinasayiningire ekipapuro. Ekipapuro kyo nabire ngu kuba ninsayininga tinkukimanya ekipapuro ekyo kumara kibwire. Omu list zoona ndimu omu Central Market kandi ninkora omu namba saatini emwe kandi hati ndi omu namba turi senate. Kwonka timbwine kwonka nyemereire nkwasire enamba enamba bagaruka bagira bahaho. Enshonga ezi zaagyemesereza abeebembezi ba Mbarara City Council beebembeirwe City Clerk okugiraho orukiiko rw'ahonaaho orutaikirizibwamu banyamakuru na bwanyima nikwo okubuganaho abashuubuzi. Kwikiriza twine kwonka baturabireho. Yombi eki atukozire. Abashuubuzi aba baashaaga omu Council Hall nikwo kwerundaanira aheeru omu Meya Gardens ei baabanjurira akakiiko k'abantu mushanju akaatandikiraho kuhurira enshonga zaabo. Yaaba aine ab'engagement. Amatu gonka na n'amaisho. Eminwa twetugizire ki? Nituturekyere sayidi egi, nitwija kubaheereza obwire obwanyu obu eminwa eraagire ki? Eraije kugamba. Nk'oku baagamba, twaba nitwenda tutandikye eriizooba kandi noreeba twine obwire bukye. Ahakuba nimuteekwa kuza omu nkahi? Omu katare kaanyu kandi kureba ngu mwakazamu omu busingye, omu dirembe, tutarikurwana. Koosi nikabaasa obutabutuhika twena. Nikabaasa obutagira ki? Obutabahika. Kwonka nitwenda abantu abaraabe abaraabemu, abaraazemu, babe abantu abashemereire kuba bagizire ki? Abashemereire kuba barimu. Nitwikirizana n'ekyo? N'ahabw'ekyo nimbashaba mwikirize mukwatanise n'akakiiko aka, mukaheereze, mukagambire amazima. Okukwata akaruuru k'okubaganisa emidaara omu katare ka Mbarara Central Market kwahendera eriizooba na n'aba hardware hamwe na garage kandi abashuubuzi nibaza kutandika kukoreramu aha Rwokubanza rw'esande erikwija. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse.